Ya ku antu pegkiugan pedtambil na bitiala ni Sheikh Saidi antu makapantag sa fitna. Sa maitu antu na mapayag i kinambitiala nin sa pat timan antu, nia ba i mapayag a nakapayapat sa lekitanu a fitna, na fitnatul mal, fitnatun nisa, fitnatul inqilab, nanggu fitnatul qatl. Su timpu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na andang pinadtanan nin i ya tig nin makapitna sa kanu umat ku na tamuk. Tamuk, kulta. Su Bani Israil, na ya nakapitna sa kanu Bani Israil na babay. Ya nin mana sia kanu timpu nu manga Bani Israil, na nia ba i nakapitna salkanilan na babay. Sia kanu timpu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya nakapitna taman sa pidtalu nin i ya makapitna kanu umat ku na tamuk. Sia sa kanu timpu nu manga Khulafaur Rashidin, atawa ka sia sa kanu manga timpu nu manga kinandatu nu manga sahabiyat, Amawiyah, Usmaniyah, Abbasiyah, na ya makapitna salkanilan antu ba inqilabiyah ba antu ba, fitnatul inqilab. And then sia den sa kanu umma, mbuat bun sia sa kanu umma Muhammadiyah, sia sa mauli, i fitnatul qatl. Ya maitu na kambubunu-bunu. Sa di den katawan i ngin a sabap a ibunu nu isa sa kanu ped nin. Na langun a nia ba na fitna. Na ya importante na panun i ka-prevent sa langun-langun a nia ba. Paganay, na su Rasulullah na mapayag i kinadtalu nin sa tig nin istaqbalul bala'a bid du'a. Kagina langun a nia ba fitna ba nia na consider ba nia tanan a balaya. Tiuba. Tiuba sa kanu umma. Na ya pidtalu nu Rasulullah na tig nin istaqbalul bala'a bid du'a. Ya ipangalaw sa langun a embalangan a tiuba ba nia na kandua. Kapangeni-ngeni sa Allahu Ta'ala. Kagina beyond our capacity. Amaingka ilen nengka i langun a nia fitna na di gaga pegkuinta na ginawa i panun i ka-encounter nengka. Di nengka magaga, kagina upama ka da power nengka. Lu sa fitnatul qatl antu na amaingka da power nengka, ngin i patagan a taw a pamunu, talibunu sa leka a da power nengka. Iyagit ka nin pan. O, makineg gini-gini, mayu kasindi-sindi nengka na ingat ka den. Sigurado den na seka i itundug nin. Na maitu bun ba, apia babay. Na babay, na tanudi nu ka nia bun ba i inipitna kanu Yusuf alaihi salatu wassalam a babay. Ugaid na ngin a naka-prevent sa kanu babay? Kinandua. Su Yusuf alaihi salatu wassalam, tig nin qala ma'azallah. Nag-a'udzubillah sekanin, mindua sa Allahu Ta'ala. Kagina magan i langun-langun a nia ba. Na sia menem sa kulta, na aden manga panduan u pangahu tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na labit sia sa kanu hadis i Ali bin Abi Talib, sa ya pidtalu ni Ali, na tig nin mata ma kana al-malu fi yadil insan lam yadurruhu wa in kathura. Wa mata ma kana al-malu fi qalbil insan darrahu wa in qalla. Ya maana na entu a bitiala ni Ali bin Abi Talib, na nia ba i kulta ba nia, tamuk, na taman a sia pan taman sekanin sa palalima nengka na di ka nin mabinasa apia mamaguntu-guntu ba nia, apia makauma pan i tamuk ba na nikalakel nin sa langit, na di ka nin mabinasa. U sia ba taman sa palalima nengka. Ugaid na amaingka umur pan i tamuk sia sa pusung nengka na apia ngin i kapedu nin na mabinasa ka nin. Apia ngin i kapedu nin. Mata ma kana al-malu fi yadil insan lam yadurruhu wa in kathura. Wa mata ma kana al-malu fi qalbil insan darrahu wa in qalla. Ya nin maana na mingat tanu bun sa nia ba. Kagina fitna. Na serta, na dikena pan inia ya min-declare lun su Rasulullah, ka maitu ba sa bitiala ni Sheikh Saidi antu, mismu su Allahu Ta'ala, innama amwalukum wa auladukum fitnah, fahdharuhu. Innamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa tafakhurun fil ansab. Aden pan fitna a nasab na labit lu ba a kaped a makauman tanu sa bitiala ni Sheikh Saidi. Tafakhurun fil ansab. Na fitna ba nia. Ya pedtalun a tafakhurun fil ansab, na kaped-popularity sa bangsa. Uman i isa, na ya nin bu kilala na bangsa lekanin. Da den makilala nin a mapia bangsa, mapua bangsa, ya tabia lekanin. Upama ka tabia-tabia, upama ka saki si Abdullah. Na imbayaw ku sa langun u ba nia, da mapia sia pamilya sa langun, ya tabia saki, ka si Abdullah ku. Uri na maya, mamawit tanu den sa manga pamilya, maya Ampatuan, Candao. Ngin den san a manga pamilya. May da mapia a pamilya ka sekami, da mapia a pamilya ka sekami. Na di ba entu ba mapia, inisapal ba entu ba nu agama tanu a agama Islam. Kagina ya mapia kapaginasa na taw na ya nin katawan ma-answer na su question nu Allahu Ta'ala na pila timan. Ikaisa, su question nu agama Islam lun. Ikaisa a question nu agama Islam lun, na entain ka. Endaw ka nakabpun, endaw ka baguli, enduken ka nakasia ka sa dunya. Na nia ba i pinakamapia a kanseran na taw. Kagina once a di nengka ba nia kanseran, na apia langun a bangsa ka imbayaw nengka sia sa liwawaw na dunya, da aga nengka a taw. Da aga nengka a taw. Di nengka magaga ma-answer i enduken ka simia ka sa liwawaw na dunya, na apia langun a kamadug sa bangsa ka bangsa nengka, na da kataga nengka a taw. Seka den i pinakamawag kanu langun nu mawag a taw sia sa liwawaw na dunya. Na nia ba na malegem bagansilan, umengka di nengka katawan. Kagina ya ibagansi sa nia a agama, enduken ka simia ka sa liwawaw na dunya. Na very simple i answer nin. Ya nin answer na endu nengka masimba su Allahu Ta'ala. Li ajli an na'budallaha subhanahu wa ta'ala. Na lu sa kabaguyag-uyagan antu na sakup i nia langun a embalangan a kapedsimba sa Allahu Ta'ala. Na sakup i linudepan na, atawa ka lu sa embalangan a kabaguyag-uyagan antu na linudepan nin entu tanan a simba sa Allahu Ta'ala. Ya nin mana simia ka sa liwawaw na dunya, pamaka-basic. Baguyag-uyag ka sa endaw i inisugu nu agama Islam sa leka. Pegkaluma ka sa endaw i panduan a kagkaluma nu agama Islam sa leka. Malini ka sa endaw i kalini a inipamandu nu agama Islam sa leka. Datamukan ka sa endaw i inipamandu nu agama Islam a kadatamukan nengka. Endatu ka sa endaw i inipamandu nu agama Islam a kandatu nengka. Namba i answer sa question sa enduken ka simia ka sa liwawaw na dunya. Ya nin mana langun nu ganasisita nengka, langun nu goma nu akal nengka na ipasukup nengka sa kanu agama, agama Islam. Kagina amengka di masukup sekanin, di nia mabaluy a umbrella nin su agama, na consider i namba a tiuba sa leka nu Allahu Ta'ala endaw i kaaden nengka sia ba sa liwawaw na dunya. Na ya pedsigian na panun i kabaluy nu limu nu Allahu Ta'ala sa leka sa limu, sa leka sa dunya, ya masela lu sa akhirat. Kagina ya makalidu sa ginawa na su limu sa leka nu Allahu Ta'ala na dikena pembaluy a limu ka siksa sa leka nu Allahu Ta'ala. Na di ba nia mabaluy a consider a limu i langun a inenggay nu Allahu Ta'ala sa leka, ya di tabia na mapia i katalima nengka sa kanu agama nengka a agama Islam. Ya tabia na mapia i kapagagama nengka sa kanu agama, agama Islam. Kagina su agama tanu a agama Islam na sekanin i ped-centralize sa kanu langun-langun nu kaaden nengka. Sekanin i ped-centralize sa kanu langun-langun nu ganasisita nengka. Sekanin i controlling nengka. Sekanin i peg-control. Na di ka mabinasa, taman a sia nengka ba ipa-under i langun a goma na akal nengka kanu agama, agama Islam, na di ka nin mabinasa. Ugaid a endaw den i kaliu nengka, na sigurado den a mabinasa ka nin. Sia sa kadatamukan. Kadatamukan mana da isapal nu Allahu Ta'ala i kapakadakel sa tamuk. Ya pan mapia na madakel. Kagina san sa kadakel nin antu ba i kadakel kataga nin. Antu ba i kadakel kapia nin. Na ikadua, na mamugir ipapedsukup sa agama Islam i kinatatamukan nengka antu. Talima ka i namba a tamuk a inenggay nu Allahu Ta'ala sa leka. A dikena nengka nia kinakua i endu nengka makambadug kanu madakel a taw, endu nengka kasandagan su malubay a taw. Ugaid na inenggan ka nu Allahu Ta'ala kanu nan a limu nin ka endu mamu i kasampay nengka kanu manga ped a kahanda nengka, ya masela na su kasimba nengka sa Allahu Ta'ala. Na ya ingatan na taw, na mauma na tamuk, na makasingit nin sa kanu agama Islam i kadtamuk nin. Ya nin example, na aden antu na nakakua ka sa truck, a migkapia-pia a truck. Na amengka mauma i kadsambayang sa Jamat a di nengka matika magralu sa masgit. Ka tig nengka madakel na i truck, tabia makagkikisa. Inunta matika nengka magralu mu sa Davao. Matika nengka magralu mu sa Manila, matika nengka magralu mu sa Tacurong, matika nengka magralu mu sa endaw sa ngani san a pebpawangan. Antu ba i delikado a kadatamukan. Antu ba i delikado. Tamuk ka taman a iyangen ka penamba sa kasimba sa Allah, galebekan sa simba sa Allahu Ta'ala, na parihalan nu Allahu Ta'ala i tamuk nengka, di mabinasa, da makagkaid lun. Ka su Allahu Ta'ala i mamarihala lun. Kagina labi-labi den umengka ya nengka pedserbisyu na su Allahu Ta'ala, kagina amengka serbisyu na taw su Allahu Ta'ala, na madampil nin su Allahu Ta'ala. Na katawan nengka endaw i kadampil nengka sa Allahu Ta'ala. Nia pidtalu nu Allahu Ta'ala sia kanu maana nu hadis, hadisul qudsi. Tig u Allahu Ta'ala, "Man ada li waliyan faqad azantuhu bil harb." Entain, tig u Allahu Ta'ala, i egkontra sa tampil ku, Na ipendeclare ku, tig u Allahu Ta'ala, saki i magkuntra na di kuntra. Na kinambitiala nu manga ulama sa ada liwaliyan, na dikena kagkuntra bu ka apia su katipu, tiru, entain i tamipu sa tampil ku, entain i maginagay sa mawag sa tampil ku, entain i kuntra sa tampil ku, entain i demengki lun, entain i demengki kanu tampil ku, tig u Allahu Ta'ala, na ngin i pidtalu nu Allahu Ta'ala, tig nin faqad azantuhu bil harb, ipendeclare ku, tig u Allahu Ta'ala, saki mismo i magkuntra na entu ba, manga taw antu pedtipu, pendengki sa tampil ku antu. Ilay ka ba? Na saged a hadis antu na tig u Allahu Ta'ala, "Wa ma taqarraba ilayya abdun bi shay'in uhibbuhu illa maftaradtuhu alayya. Illa maftaradtuhu alayhi." Da den i umawan, tig u Allahu Ta'ala, a isiken sa laki na ulipen ku i kanggalbek nin kanu langun nu inifaradu ku. Ya nin maana na amaingka pegiulan nengka i ma-develop nengka i mapia a relationship nengka sa Allah, taman sa entu den ba i katampil nengka sa Allahu Ta'ala, na da den i umawan lun i ka-develop nengka kanu relationship nengka, su kanggalbek nengka kanu langun nu inifaradu nu Allahu Ta'ala. Na ngin i manga mapayag a inifaradu nu Allahu Ta'ala? Su lima rukun nu agama tanu a agama Islam. Very simple. Ngin a lima rukun nu agama Islam? Shahada, testified. Ikadua, kadsambayang. Ikatelu, kadzakat. Ikapat, kapuasa. Entu den ba pimbitiala ni Sheikh Muhammad Jamil. Ikalima, kapanihagi sa Baitullahil Haram. Na manggalbek nengka i nia, na na-develop nengka den i tampil kanu Allahu Ta'ala, enggu nakasiken ka kanu Allahu Ta'ala. Taman sa aden pan antu saged a hadis antu a tig nin, "Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili illa uhibbuhu." Apia ya nin panggalbeken i manga sunat, sa ya nin antu kahanda, endu ku nin gasikenan, tig u Allahu Ta'ala, ka endu ku sekanin kalilinian, na kalinian ku pan i namba a ulipen ku. Ilay nu den su Allahu Ta'ala. Na ngin i declaration nu Allahu Ta'ala? Ya declaration nu Allahu Ta'ala na tig nin, "Fa idha ahbabtuhu," amaingka tig nin kalinian ku den i namba a ulipen ku, na kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih. Saki den su tangila nin a ipamakikineg nin. Wa basarahu alladhi yubsiru bih. Saki den su mata nin a ipangingilayan nin. Wa yadahu allati yabtishu bih. Saki den su lima nin a ipangangamian nin. Wa rijlahu allati yamshi bih. Saki den su ea nin a indaku nin. Wa la in sa'alani la u'tiyannah. Amaingka tig u Allahu Ta'ala ka pangenian aku na namba a ulipen ku, na automatic a pagenggan ku. Ya nin maana, na da kagegen nin sa laki i katalima ku, tig u Allahu Ta'ala, sa kanu pangeni nin sa laki. Wa la in ista'adhani la u'idhannah, amaingka ka lemindung sa laki, mangeni sa protection, ka lemindung sa laki, na automatic a depensian ku, lindungan ku, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nia ba i kahanda sa langun-langun na nia ba, kapenggalbek sa nia ba. Tembu antu, langun antu ba i, langun a fitna antu, iniganat kanu fitna kanu manga Bani Israil, taman kanu Nabi Muhammad, sia sa kanu manga sahabiyat nin, sia kanu manga Khulafaur Rashidin, kanu manga sahabiyat nin, kibarut sahabiyat, tabi'ut tabi'in, taman den sa lekitanu, na ya nian kina-overcome sa langun-langun na nia ba na kinandua lu sa Allahu Ta'ala. Da magaga i nia na power. Da magaga na power. Ilay ka, enggan ku sekanu sa example. Timpu nu Ibrahim alayhi salatu wassalam, na malu mapasang intu a kontra, kagina langun nu datu, ya mapunu nu datu siaman nin. Na ngin a iyatu nu Ibrahim sa sekanin a manaut gaid a taw, paidu gaid a taw? Inidtug sekanin sa apuy. Panun i kina-overcome nin kanu entu ba a fitna? Kinandua lu sa Allahu Ta'ala. Kinandua lu sa Allahu Ta'ala. Pero inidtug sekanin lu sa apuy sa naraka. Da capacity nin sa panun i kagaga nin. Di nin magaga sa bagel nin. Ugaid a ngin a nakagaga lun? Kinandua. Ya man kana kulla shay, wal kainu qabla kulli shay, wal mukawwinu ba'da kulli shay, ij'al lana, ij'al li makhraja. Dua nu Ibrahim. Kadnan ku, tig nin, a pakagaga kanu langun nu ulipen ganggula. Pakagaga kanu langun nu ganggula. Pakagaga sa da pan kanu nanggula den. Baluy ka, pasengaw aku nengka sa nia ba, tig nin, a problema. Na entu ba i da nin katutung. Maitu bun ba su dua nu manga ped a manga nabi. Su Yunus alaihi salatu wassalam, na di nin magaga kumuntra su kinasakab u su dayun. Sa ka labi pan intu mapasang. Kaseda. Ugaid a ngin i kina-overcome nin santu ba a problema? Kinandua. Kinapangeningi sa Allahu Ta'ala. Kinandua. Kinandua sa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Na nakatubas sekanin nu seda. Apia su Nabi Muhammad. Aden bun manga history kanu manga mama a telu kataw a nalupit a watu. Nalupit silan, nadtikuban a watu lu sa takub. Na di silan makaliu. Telu kataw, da capacity nilan, di nilan magaga semapuat i watu. Ugaid a ngin i nakagaga? Kinandua. Ilay nu ba ya dua. Na su Ayub alaihi salatu wassalam, a napenu na katel. Kagina langun-langun a nia, iganat sa magidsan i makasugat sa lawas nengka, sia makabpun i temptation, pitna kanu manga taw. Sia sa apia ngin-ngin i nambangan nin, na dua bun tanan. Ilay nu su Ayub alaihi salatu wassalam. Kinagkatel nu Ayub alaihi salatu wassalam, na ngin-ngin i nakagaga, nakawa kanu katel nin? Dua bun. Dua bun tiru. Langun-langun a dua. Su Maryam na maitu bun ba, dua bun den. Su Musa na dua bun den. Kagina di pakatu kanu Fir'aun. Ugaid a dua bun den. Langun-langun a dua. Na kagina ka maitu na nia bun ba. Apia ka bangaluma ba nia bro. Galini ka bangaluma sa pangalawa. Na dua bun den i makakua lun ba nia bro. Pangenin nu sa Allah. Kagina amengka di nengka pangenin sa Allah, na tabia ka malimbul ka. Ugaid a pangenin ka sa Allah, kagina ped den lu ba su katalima nu ugamanan. Kandua bun den. Na katusan bun u makagkapia, bro. Kay tawfik u Allahu Ta'ala. U di makagkapia, wag mong ipilit. Wag mong ipilit. Hindi pwede mindua ka, na di ka taliman nu Allahu Ta'ala, tapos ipeges nengka bun. Ka ya nin ba entu ba resulta, bro, kalimbul. Kalimbul. Ugaid a hintayin mo yung resulta ng dua, kay maramdaman mo kung gaano kasarap ang resulta ng dua. Kasi ang Allah Subhanahu wa Ta'ala talaga ang nagtakda sa kung ano yung hiniling mo, bro. Insha Allah Subhanahu